يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 97-нчи дарсгъа гелдик. Нурул Якъин китапдан. Сария Халид бин Валид. Гьадмул Узза. Халид асгьаба радияллагьу ангьуну йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ханчланы бузмагъа. وفي الخامس من مقامه عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалам Макканы алып, бешинчи гюнюнде أرسل, йиберди Халид бин Валидни في 30 فارسا, 30 атгъа минген адамлар булан, لهدم هيكل العزى, гьали болгъунча къуллукъ этилип тургъан лап да уллу идолун, ханчын бузмагъа. وكان هيكلها ببطن نخلة. Шо ханчы болгъан 40 километр арида Маккадан, шо ерде болгъан лап уллу ханчы. Прямо Каабада болмагъан, гёресиз. فتوجه إليها خالد وهدمها. Халид асгьаба барып шонда шо ханчны бузгъан. Дагъы да эсгере, Халид бин Валид шону да бузуп къайтгъан заманда, Пайхаммаргъа хабарын да билдиргенде, буздум деп, Пайхаммар алайгьиссалам огъар сорагъан: «Гьеч затны гёрдюнгмю?» قال: «Гёрмедим», — деген Халид асгьаба. «فإنك لم تهدمها». Сен шону гёрмегенмисен, сен бир аламат гёрмегенмисен, сен шону бузмагъансан деген. «فارجع إليها». Сен къайт онда къайтарып, буз ону деген. فرجع خالد. Халид асгьаба баягъы я, бир зат бузулмай къалгъан экен деп, ачувланып, къылычын да сувуруп, баргъан къайтарып. فخرجت إليه امرأة عجوزة عريانة سوداء. Шонда бир къатынгиши чыкъгъан, къарт къатын, ялангач, къап-къара оьзю де, ناشرة الرأس, башы таралмагъан, бурушгъан. فجعل خادم الصنم يصيح بها. Ханчгъа къуллукъ этеген адам къычырып башлагъан дей. فضربها. Халид асгьаба уруп, فقطعها نصفين, шо къатынгишини эки бёлюп къойду дей. ورجع, къайтды Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны янына ва хабар да берди. فقال, Пайхаммар айтды: «تلك العزى», шо эди, шо эди ханч деген. Узза деп айтылагъан деген. «وقد أيست», гьали шо умут уздю, «أن تعبد في بلادكم أبدا», дагъы яшавда бир заманда да ханчгъа къуллукъ этмек болмажакъ деди. Маккада ёкъ чу. Гёремисен, шайтан болгъанмы, не зат болгъан шо адам, не зат буса да шолай зат чыкъгъан ханчны ичинден. إنا لله وإنا إليه راجعون. Шолай балагь зат болгъан. Гьали гелейик бу капирлени бирдагъы ханчын бузма йибергенлиги. Огъар йиберген Амру бин ал-Ас, Асны уланы Амруну. Сува, Сува деп бирдагъы болгъан. О не зат эди? Узза. Сува деп бирдагъы ханчы болгъан. وهو أعظم صنم لهذيل. Гьузайл деген тайпа халкъ болгъан. Оланыки болгъан бу лап да уллу ханчы. Гьали Къурайшланыки эди Узза, Гьузайл деген тайпаныки, Гьузайлники буса Сува. وهيكله, о ханч да къайда болгъан? على 3 أميال من مكة. Маккадан Мадина багъып якъгъа 5 километр примерно шолай ювукъ болгъан. 5 километр арида, то есть, Маккадан. فذهب إليه وهدمه, барып шо ханчны да бузгъан. Гьали гелейик бирдагъы ханч бузулма тарыкъ. Саад бин Зайдны йиберди. Зайд улан Саадны. هدم مناة. وبعث سعدا, Саадны йиберди, بن زيد الأشهلي في 20 فارسا, 20 адам булан атгъа минген, لهدم المناة. وهي صنم, о да ханчы кимленики? لكلب وخزاعة деген тайпаланыки болгъан. Башгъа хабарда айта, Авснуку да, Хазражныки де болгъан деп. وهيكلها بالمشلل. О да къайдадыр? Мушаллал деген ерде, гьайкал деп айта, гьайкал деп, шону чархы. وهو, о не затдыр? جبل, тавдур, على ساحل البحر. Мушаллал деп айтагъан ер денгизни ягъасындагъы тав, يهبط منها إلى قديد деген ерге тюшеген ери бар. فتوجهوا إليها وهدموها. Шонда барып, багъып, шогъар багъып юрюп, шону да бузду деп айта. Шогъар етишген заманда Саад, онда къуллукъчу болгъан, ханчгъа къуллукъ этеген. Сорагъан огъар: «ما تريد, не зат сюесен?» — деп сорагъан къуллукъчу. فقال, айтгъан: «هدم, ханчны бузма сюемен», — деген. «ومناة الثالثة الأخرى» деп Къуранда да эсгериле чи, уьчюнчю ханч. قال: «أنت وذاك». Къара дагъы, сюйгенинг эт деп тайып алгъан. Тамаша болгъан къуллукъчу этеген адам. Сен де барсан, она оьзю де бар. Разбирайтесь деп къойгъан. Оьз-оьзюн защита этсин деп къойгъандыр дагъы. فأقبل سعد يمشي إليها. Саад юрюме башлады шогъар багъып. فخرجت إليه امرأة عريانة سوداء. Шу башлапгъы ханчдан чыкъгъанда йимик, шундан да ялангач, къара, سائرة الرأس, башында тюклери тургъан къатын чыкъды къайтарып. تدعو, къычыра болгъан: «ويل بالويل, адаршей, адаршей!» وتضرب صدرها, оьз-оьзюню тёшюне ура болгъан ялангач къатын. فقال لها الخادم, о вакъти къуллукъчу айтгъан огъар. О заман къаравчу айтгъан, о къатынгишини гёргенде ялангач чыгъып гелген. Огъар айтгъан: «Муна гьана къара, — деген, — сагъа асси болгъанлар гелген бир дери», — деген. فضربها سعد, о къатынгишиге уруп, еринден хынжал булан оьлтюрген дей. ثم هدم الصنم, сонг шо ханчны да бузгъан. Оьзю де асгьабалар да бирче жыйылып. Гёресен де, бу шайтан да, шайтан ханчланы ичине гирип, тавушлар гёрсетип бола, бир затлар гёрсетип бола. Адамланы дагъы да бек адашдырмакъ учун. Шайтан болгъанмы, не зат, шайтанны суратында бир шайтангъа айлангъан адам болгъанмы? Муну Аллагь биле. Гёресен дагъы, чыгъа болгъан бир зат шо ханчланы ичинден. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Шолай малайиклер кёмек этеген йимик Аллагьны яхшы къулларына, шайтанлар да кёмек эте. Гёребиз чи, сигьрулар этеген колдунлар бола. Тюгюлмю? Уьюнге барып, палан ерге къара дей, къараса, онда шо айтгъан зат чыгъа. Тюгюлмю? Шайтанлар бола, йибереген, барып, аз замангъа сен баргъынча о салып бите. Шолай. Гьали шу бизде битди уьч де ханчны хабары. Гёресиз. والحمد لله رب العالمين. Ханчлар тайды, ислам дин оьр болду. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.